IOB garante zero toleránsia ba asédiu seksuál kontra estudante feto sira iha universidade. Iha sesta semana ne'e, ekipa husi Sekretaria Estadu Igualdade halo diálogu ho estudante no korpu dosente sira husi Institute of Business ka IOB, hodi ko'alia kona-ba prevensaun violénsia hasoru feto no labarik feto. Vise-Reitór 3 ba Asuntu Estudantil iha IOB, Ludovina Maria Vitor, hatete, IOB sei garante zero toleránsia ba violénsia kontra feto, prinsipalmente asédiu seksuál iha universidade, hodi kontinua halo prevensaun ba asuntu ne'e, tanba daudaun ne'e kestaun refere sai nu'udar isu globál ida, inklui iha sosiedade timorense. IOB iha komitmentu ne'ebé boot tebes atu promove aktu importante hanesan zero toleránsia ba asédiu seksuál. Prevensaun violénsia ba jéneru no asédiu seksuál ida-ne'e sai nu'udar mós isu globál ida. Akontese barak iha sosiedade hotu, liuliu sosiedade akadémiku, ita akompaña kazu ida-ne'e akontese, bele mós husi estudante ba estudante, bele mós husi dosente ba dosente, no mós husi dosente mós ba ho estudante, ita akompaña dala barak ida-ne'e akontese. Entaun, sai nu'udar instituisaun akadémiku ida, ita iha direitu para atu kria ambiente ida ne'ebé mak seguru, ambiente ida ne'ebé mak konfortavel, ambiente ida ne'ebé mak zero toleránsia, livre husi diskriminasaun, nune'e mós livre husi violénsia. Aleinde ne'e, Diretora Jerál Interina Sekretaria Estadu Igualdade hatete, ho diálogu ida-ne'e, estudante sira bele aumenta koñesimentu oinsá atu halo prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru. Ami apresia ba IOB ne'ebé iha inisiativa di'ak atu hahú hala'o prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru iha kampus. Hahú ho diálogu ne'e, ita bele hametin ita-nia koordenasaun ba haforsa mekanizmu servisu no apoiu ba vítima sira. Ohin loron, ita sai sasin ba rezultadu koordenasaun servisu hamutuk ne'ebé sei aselera progresu ba prevensaun no mekanizmu apoiu ba vítima sira liuliu iha kampus. Ho diálogu ne'e, ita sei aumenta ita-nia rekursus umanus ba iha prevensaun violénsia ba jéneru, liuliu asédiu seksuál no promosaun igualdade jéneru. Ita hatene katak, wainhira ita investe iha edukasaun sira, ita sei prodús jerasaun foun ho kualidade di'ak mós, no sei kontribui ba harii pás no dezenvolvimentu sustentável, inklui dezenvolvimentu, promosaun igualdade jéneru. Mai ita tau hamutuk forsa hodi hateten lae ba violénsia hasoru feto no labarik feto iha Timor-Leste. Violénsia kontra feto no labarik feto sai nafatin preokupasaun no problema mundiál, iha ne'ebé sempre akontese mós iha kontestu Timor-Leste. Kazu ne'e mós la'ós de'it akontese iha família uma laran, maibé akontese mós iha fatin públiku sira. Ekipa kobertura, GMN.